Aqjir aqjir pyaeqnaeq-aer nae uqshoe. Shaqgaq mirnae pyaeqnaeq ma-ar nae aqjeq-a jawr ghae nya la. Heulof-aer nanqma nanqyur ni uqshaq gaqnya siqnya mirnae, ngaq nuima ngar dzaeq ngar dzaeq, ngar dzaeq ngar dzaeq par gaqlar nya-aer nae. Aqsar gaq laer aer-a mae. Teugar ngaq maqsiq jawrluf ghaq lar. Aernaeq nya de. Aqyawf aqyawf muiq-eu tiq ghaq mirnae, yarsaq aryaev aryaev deuq-awq ni, arnavni muiq-awq nyir aqyawf ir nar-aer myavpyawq yawnyoeq nyoeq laer awqsaq yawgar bar ghae-a. Aqyawf myavnuiv ngar dzaeq haqcaev myavnuiv ngar sar yawlur lur laer yawmuiq nga. Aqyawf haqmae ngar dzaeq. Aqmeq aqmeq. Taqpar aer-awr tov ngaeqnya aer nya saef nga. Ngaeqnya aer nya paq-aer teughaq aernaeq luf nga ma-iq. Teunav maqtser ngaeqnya aer nya paq-aer aertaq siq. Aernaeq nya de. Or aqmeq aqmeq. Wa ngaq muiq ma ngaq yaer maqle jir jir sanq nga ngar jir le sanq ma. Aer guisiq lawr guisiq lawr. Arnuq tiq ircuf kawv-aer gar oe ma de. Yawqha yawqha oe-awr nae ngaq nae jeq coeq-a. Ngar gaq ghaq-anr khawf le aer ma nae. Nawr gaq sur-aq. Miqgaq lawr. Yawbyaeq nya-aer. Maqbi oe maqnya nae. Taq oe taq oe. Tawv nav-iq gaqmya laer aer sher ma-iq maqpar oe. Maqaer maqaer. Maqaer nar nmr oe ma le ngar nmr. Taq oe aer le. Taqtiq ma aer. Maqaer maqaer irsanq ma ngar. Kharni sanq aernaeq ma. Aqdir de, tawv nav nuisawq gar lof taq ma de. Har, yaqheu aqbawr iqnan jeq uir ta saq-eu. Aernaeq aernaeq, nymrsaer nae kawrma aernaeq. Aqmuiq-or, aqmuiq-or, aqcawq ghawrkawv maqja mawf nya nar hawsher ler muiq. Iqnan khof-eu gurdur bu ya ghae ngar, kaqlanr ghoer dzeur ghoer dzeur saef nga. Baqdir mir-a, par lar tae taef-a, yar ngae le keuv nae ja ler taef-a. Pyaeq pyaeq pyaeq, aqcawq mawr jir sanq-a. Tiq ghaq par jawr maeqnaeq maqbi jir jir nga. Tiq aer par mawf lar nae, mirnan nae gar oe-awq laer gar aernaeq ma laer aertaq jir nga laq. Aernyur-awq ni mirnan lafkhoer nae aernaeq luf nga. Tiqkawv lof taef mya taq. Jeq par ghae lar nae. Aerkhawf ni, ngaq ha yawshaq yaq mirnae, ardov maqbyaer dzae lar gar guv nya. Ardov maqma dar nya mirtsaq. Ardov nae aqnyir gaq nuigaq-eu gar bae tiqjeq nae daeqcaev maqya ni. Aqnyir maqjan nar, nymr maqsar ler nae aqma aqda-anr caf naeq ler ma. Aqma aqda-anr caf naeq ler nae, Aqma aqda sarpawr maqgaq nar-awq ni, aqnyir tiqjeq taqnoeq shaq deuq. Ardov laer aqnyir laer gaq nuigaq-anr tiqjeq nae maqpar ghoe-ir maqni. Iqnan arnyaf-euq nuinoeq caer-eu ma. Teumirnae, heulof ghae arnan bae, aqlaf caer nya taq ardov tiqjeq aernaeq. Aqjeq ma-aq, maqsiqbav yawshaq-eu zaq kuvlawr bae yawf anrluf-eu nuima nyaeq-ir taef ma. Aernar-aq, arnyaf ghae nae aqjeq mawr taeq yawnaeq nar-aq, yawshaq-eu zaq kuvlawr nae yawf irdov saq-a. Teumirnae arnyaf yawshaq-eu yawq jir, aqjeq mawr bae tiqkawv lawr irdov nya paq-aer, aqjeq mawr tiqkawv lawr pyaeq ma lawr. Aqmuir aqmuir-awq, ngar nar aqcawq ghawrkhav dzar jir ni maqdzar nar nya mur-awr, aqyaer miqgaq haq ghaq mirnan jir ni, Yeqsur tiqkawv lof-aer gar bae garma garpaer-aq gar jawrdov yaf jir ni maqsiq mur-awr, aqduimaf tiqcoeq mr dur ni haw taev lar keuv-aq siq. Nawr maqkeuvle mirnae aernya taef beu gur-eu nar-aq, nawr keuvle nar-aq cawq navmaqtser taef-a. Ngaqmuir dzaeq jawr nya saef-a ler teu, ngar nawr sar jir ni maqsar noeq siq. Aqyawfmaf haw nae ngaq myavnuiv coeq duidui nya. Cawq garkawv maqja laer aer-aq, cawq garkawv maqja nar hawq ja maqkuir jaev aqbur teughaq. Laer nae aqda gar ir-aq? Lofda gar lafkhoer jawr nga. Mirnan aertaq khoer lawr ma. Awr, lar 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 bur lafkhoer anr lar. Awr, larkeuv shawr nga laq. Neur neur bur. Nawqha tiqghaq nae tiqghaq sarpawr gaq ma laer ngeur nar, ngaq aqma aqda deuq-aq ya laeqhmq naeq taef-a bur. Nawq muir jawrpaw lawr jov-aer la. Teu gharduq aqma hawr aqda aerlar maqma-eu. Daqmaf jawrpaw-aq tiqjeq aer har maqya bi-awr. Teujeq garkawv-aq, aqlifmaf nuima har jav lawr tsergeuf-awq. Aqli tiqghaq taef mirnae aqmuiq maqjir aer dzaer gaq dzeur taq lof-aer, aqyawf nuima aqyawf noeqtsaq nya mir maqgar la bur. Aqcawq lof-aer aqdzawq maqdzawq, argan maqgan ni, aqbur par tsergeuf-aq myavnuiv mawrnya lawr haw nga, mawrnya lawr haw nga. Dzawqghaer-awq tiqjeq aer har maqya, mrmyawq mrpaw yawbymr. Aqcawq garkawv maqja mawfnya laer aer-euq, aqcawq garkawv taef-aer ja ja jawr khoer gardanr maqcoeq-eu deuq naeq-euq mawr-ir paq laer khanqlanr khanqlanr noeqshaq noeqshaq jawr le bur. Aqda aqli nga ler. Aqda aqli mirnae aqda lor tser nya nga nae. Yawqhar yawqha tov ja-eu ja-eu jawr khawf nga. Tiqjeq aernaeq taqnya bur. Uqcif paw yufler-eu laer uqyar lafkhoer anr-aer nar-aq, taerkhanq ter ceuv dir mae. Aqyawf hawmawr narkhan arjuiv bi pyav lar bur-aq. Aqyawf-anr bae arjuiv pyav yuf-a nae maqngeur nar, ngar maqya yuf-a. Heulof baeqdzaq nya lar saef mae. Aqli laer aqda laer durler paq laer aernaeq le bur. Haer, aqbur paw aqmuiq nuima jov jav jir siq. Aqdui pyaq beuq laqkhaq caer caer jawr mya-iq. Teulof nar, nuisawq nav ir nae ja ur ma lawr. Iqnan larma aertaq maqma-awr, iqnan ir-awq ya mae. Hae, aqda lawr dur mir aqjeq mr-awq tov kawr saef luf nga li deuq-a. Jawq mir jawq mir. Aer dzeur taq jir nar-awq ni shaw taef-a. Jawqjawq bur-aq le ma. Jawqjawq li-awr le ma. Haer ngaqli ghaq cawq jawrgar le tov ghae maeqtsoeq dur nae le laer laf le-euq. Maeqtsoeq dur par ghaq nga haeq gar aqma nae ghof gar ceuq mae lawr le-euq. Jawqjawq tov nar le ma. Aqmuiq aqmuiq aqghoe marpyaq deuqdaeq-a lar ngaq muiq-awr. Biflar-awq lawr bor biflar-awq. Kurlaq-aer nae mar-aer uqduq bawqdov laf-aer-awq bor. Aqnyir-eu siq mae. Jawrshar dov mir-a laf muiq-or. Dov mir-a, dov mir-a bor. Maqaer nar-awq maqsiq nya. Aryamq tsaqlar nar tiq ghaq nae tiq ghaq ghoer gaq-awr, yawqha cawq yawqha sar baw-eu beu lawr. Yarhar jav lof yajanr-aq, aqduimaf aqma aqda mae. Jacaq nar tsaqler taef-a. Yadeuq garkawv aerlar lef muiq-aq, ngaq ha narhanr shir lof-aer aqmuiq nuima lafkhoer jov jav maqsiq laer ja ur lar maqlawr. Aqmuiq nae cuhuiq lof-aer-euq aqmuiq yaq-anr dur mir-a. Iqlaer aerkhawf pyurshuir myawqganq maqjav nae gawr nuinoeq nuiganr aqcawq lof maqlaf ya. Mrshar-awq ni yawqghaq nav siqnya luf taef ngar. Teu aerma muiq-eu teu uqshoe hawr aernaeq taef siq, aqcawq garkawv maqja mawf nya laer aer ja ja jawr yawdoer doer ma-aer deuq nae puq-ir paq laer noeqshaq noeqshaq jawrlef laer uqshoe hawr aer taef siq. Aqyawf ni aqyawf nyaf nuima taq nar ngar narkhanr shir lof-aer shirdzeur-euq aqbur-aq maqdav-awq narkhanr shir taef-a. Teulof nar, irmr bar gharduq arnan neu muiq tser nae ya laeqhmq lar nae. Irmr bar gharduq-aq teunav nar maqlaeqhmq-awq taef-a. Hae, teulof nar aqdui pyaq tsaqler jir nga. Nyataf gharduq nyataf tae ja sawr taef-a. Ghofler ma muiq-eu de. Lawr lawr ghofler lawq de.